Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 6. Ti pananggunod kadagiti kinabaknang babaan iti ulbod adila, kat kasla angep nga agpukaw adagos, kan silo a makapatay. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anak, kinasaritak ti anak ti kumparek a customer mo. May papanitian niya, tatang. Kanya kumapay ngay. May papana kadagiti lotion kan sabon alakom. Anya ti reklamo da, tatang. Tinasaom ka no idigimatang kan ka. Ket makita ka no ti resulta na. Kalpasan ti makalawas a panagusar. Ket, anya ti parikot di ta, tatang. Makabulanan nga agususar iti lakaom. Ang mawan ka no matresulta makita na. Jay sabon alakaom, ket sabali ti angot na. Uray jay lotion, kasladanom ka naw. Ay naapo, tatang. Talaga kit di asubra ti kinangisit ni Pilang. Iso aday jay. San matan ato malab ti lotion kan sabon alakok kan kuana? Ay, amangan mat numasapul a kasaritam ti supplier mao, anak kao. Amangan no adda isyo iti formulation dagiti lakaw. Ay, mayat ti quality dagiti lakok, tatang. Nupod na ti ibagbagam. Apay nga raod, adi ka agusar iti lakom a lotion kan sabaon. Nakita ti usaram, kat sabali matabran. Shh! Di kay natagari, tatang. Amangan no adda makangag kada kayo, kat madadaol ti diskartek. Nabasak na iti comment na iti post mo iti Facebook. Bakit? Anya ti comment daya? Saan ka no nga effective na iti lakom? Nan, kita man ti comment nga ibagbagam. Mabit lang, tamirukag. Ala, birukam. Ibagam kanyak no adda makitam. May, awan mo tan. Ado tinakita kita ikag. Siyempre, indilit kon. Apay nga indilit mo. Tapno saan amakita dagiti new buyers ko. Si kakit di mat. Apay nga min nga ibagam mga epektibo no saan mo't gayam. Kan apay nga ibagam mga isutius usaram. Kat branded as sabon kan lotion mo tius usaram. Kasta talaga ti negosyo. Dait ti sales stock ako na dalakay. Awan lat amok iti negosyan ti akasta ti panunot na. Bakit? Naimbag ka pa'y. Flawless ti kudil mo. Siyempre, mayat ti quality ti sabon kan lotion ko. Apaya kas jay. Ha? Anyat kayat mo asawan? Saan mat nga effective dagiti lakom kanyak? Amangan mat no day takudil mo ti ayan ti parikot. Amangan no. Na, katno kasla danumla ang ti lotion alakom. Jay sabon mat, madlaw a low quality. Na, saan mo apir dyan ti negosyo, ah? Ibagbagakla ang ti pudno. Isumot lang ti naibaga dagiti kalugaran tayo agimatang iti lotion kan sabon alakom. No saan nga effective kada kayo? Saan kon aparikot dayta, Arlene? Di mo pa'y ammo nga isakit dagiti customer mo. Tila ang ganansyam tinapatagkan ka. Anyat klasem a negosyante. Ay, nuan yamanan tinapanunot ti asawam. Ang lako ka ti karne kan seafoods, tatang. Pangalaan na nga iti pagpuunan na. Ti ganan siya na iti sabon kan lotion alako na ah. San ka di pa yan naibaws? Dakkel ti naurnong na aganan siya, tatang. Sobra pagpatarimaan iti balay. Kas makita kat man manumot tan ti gumatang iti lako na ita.
Saanan akas ide nga ado ti ipapak na. Isaan na panunot na ti agpatak dari ti sabali a negosyo. Tapno anda ka no back up na no kumapsot ti lotion kan sabon alako na. Ay, sabali mat ngamin ti mindset na. Dahil tangarot tatang. Napatigla unay kan kuha na ti dakkel aganan siya. Agla kumat ni Olivia itikas itilako yo, Nana Emmy. Wen nga road, lima basak iti ayanda itay ket nalawagayam ti ipapaaramid na apaglakwan na. Dakkel siguro ti ganan siya na iti lotion kan sabon alako na, Nana. Ay sigurado da ita. Ti istorya na kanyak ide ket ado kano ti customer na. Ado Ngam no para kanyak, low quality tilako na, Nana. Nalaing lang nga ag-sales stock. Iso nga ado tinaloko na. Kasanomot ana ibagam ti kasta, balasang kaw. When tamay sa akmat anamati kadagiti inuulbod asa una. Ti ko na nakat very effective tilako na. Uray makalawas lang kat makita ti resulta. Angam, ay saan matgayam? Flawless matikodel na. When tasabali lakit di asabon kan lotion ti usaren na, Nana. Anya. Angam, saan tayo napagsaritaan ti may papan iti day taabanag? Imayak ta umayak gumatang. Saan atap no makichismis, Nana? Ato yan tikat gatangam, Warren. Agyamanak na na. Awan gayam. Nang rugi ka din ni bakit mo. Saan pa yan, na? Ur-urayan na ti ma-deliver alako na. Kasta gayam. Jakman amo ka ni bakat ko. Kumpitinsyaan da kayo matan. Ay gagangay na. No kayat na ti agnegosyo, awan ti manglapad kan kwa na. Okay lang ka da kayo, nana? Ay saan mo tadakas day ta? Adda mo na kadagiti tattao, no asino ti kayat da apaggatangan. Talaga ano may papaniti negosyo kat positibo kayo, nana? Wain, manumaten atawan nga agnignegosyo ak. Normal lang ti kakastaba nagkanyak, barok. Day off mo ita, saan ka di, Warren? Wan bakit? Day off ko. No kasta nga rod, saan ka rumrumwar? Tapay, ada iparamid mo? Tulungan nak Anya ti may tulong ko ken ka? Ada mangi deliver iti lakok ita. Anya nga oras? Saan ko sigurado? Ngam ita ka nung agsapa. Di ka pumanpanaw kunak, tapno adda ka tulungak. Ibagam amasapsapa da, tanay mapanak itayan ti kumparik no alas 12. No maladaw da, itantan mo pa'y laang tilakad mo kuma. Di bale, tamay ranod kamatlaang itinigosyok no kwa. Adumot gayam tilakom dito'y Olivia. Ay, syempre atata, kumpleto day ta. Un nga raw. Ada ka dita seafood, karne, bangos kunda dumapay. Ay, gumatang kayong tata. Awan pa'y ngamin buena manok kat. Manungay ti karnit babaw eh. Kitaan nyo latan iti tarpulin, tata. Adda amin nandita. Nay, nalalakagayam ditaw eh. Ay, un mo, tata. Nalaklaka ngem itila ko ni Nana Emmy. Ay gumatangak man nga ro dito may sakilaw. Fresh mo siguro daytaan niya. Ay, syempre matatata. Fresh dayta. Kay deliver laang dagita. Yadubo man to'y ginatang ko akarne ay arlay na nakaw. Nangalaan nyo iti karne, tatang. Ginatang ko ni Olivia. Anya, apay nga ijay tinaggatangan nyo. Iti ayan ko man ni Eme, ti papanak. Hanggang nakita ngamin analaklaka tila ko ni Olivia. Iso gimatang akon Kitaak man, tatang. Amangan mat no adda na inayon. Fresh ka no dayta, nakong. Ang utak man no talaga a fresh mat laang. Awatam, ugasan mo ilang tayo adobo. Kada patatas dita.
Nayunan tapno na imas. Sa bali matan ti angot ti seafood sa nabati bakit? Uri ti bangus kan karne. Kasanumat ngamin kat nabayag nga awan ti kuryente. Ada ka nung amin natumba puste. Di mo ibulbul lang dagi talakay. Ni, apay mo. Ay, pumanaw ka di tatasya kung ti makam mo kadagi ti lakok. Di mo ibaga nga ilakong pailaang dagitaw. Addaam mo ka diskarte lakay. Di ka madanagan. Anya ngay mo dahi ta diskarte. No adalakad mo, agrubot kan. Siya kung ti makam mo ditoy. Ibal lang mukit din dagita. Di mo panggapon nga ilakaw. Taamangan no sikat ti mapirdi ka dagiti customer mo. May saak a negosyante lakay. Amok ti aramidag. Adda pa'y solusyon. Tapno saan ang masayang dagita. Nalipatam ka di ti lotion ken sabon alakok. Ipanakkel mo manen, adakkel ti ganansyam. Isaan napatarimaan mo ti balay ken adda nagpuunam. Apay, naragsak ka ang nagprogreso ti biyag mo gapoy ti inuulbod asaom. Saan lang ani Mariel tinagreklamaw itangal daw, anak kaw. Relax kay kadila ang tatang. Ay na, no amom ngaminin asaanan ang mabalin ang mailakaw. Sukatamaon. Masapul nga rod may dispose ta sayang tipuunan tatang. Wan, ngam si kamat tanti madadaal ka dagiti customer mo. Ibagam a fresh tilakaw, nga oray nalaukan itinabayagan nga stock. Shh! Tangiwat yu ka di tatang. Ay na, nalipatam ka day tinapasamak iti skincare nga imuna anegosyaw. Saan ang nagbayag? Ta inuulbod nga main ti ibagbagam kadagiti customer mo. At least, dakkel ti ganansyak ijay tatang. Wan nga mawan matan ti mayat agumatang kan ka ita. Okay lang, ta nagsublimat ti puunak. Sobra pa'y kit di iso adakkel ti naurnong ko. Ay na, aging gagayam ita. Kat saan mo pa'y anaamiris dagiti bidot nga aramid mo. Negosyante ak nga rod tatang. Anya ti kayat yung ay, agpalugi akit din. Ay, saan ang mabalin ti kasta kanyak? Iso nga rod anang irwarak iti kwarta tapno at daganan siya. Tatang, apay akas to ti angot ti tilapia a ginatang yu. Nay, apay aya. Kitaan nyo man. Saan matan a fresh? Nay, apay nga akasta. Fresh mo't itay nagpili Sa dino tinaggatangan nyo iti daytoy aya. Ni Olivia ata nalaklaka nga rod tilako na Ay sus, amangan mat no sinukatan na, idi impadalos yo. Anya? Dinalusan na ka di ti tilapia iti sangwanan nyo? Wano? Saan? Ay, nukas na nga rod. Sinukatan na Isublik dagito'y kankwana. Marwan day dya tao. Isublik ti tilapia aginatang ni tatangkan ka. Ne, apay nga isublim nga Ang utam man, no mabalin pa'y amasida dayta. Mabalin pa'y dayta. Mingmingam anaimbag. Saan matan a fresh? Kat no sindami ti daduma itay. Pasensya kan Olivia. Ngam saan kami nga agsid-sida iti basura. Anya? Nagbayad kami iti hustukan ka. Iso arumbang lang nga ikan na kami matkuma iti fresh. Isublik ti lakom, kat isublim mat ti kwartami. Ay, saan ang mabalin ti kasta? Di nakpadpadasan, Olivia. Saan mo manan nga aramidan ti kas iti inaramid mo kanyak nga inulbodan nak. Tapno lang gumatangak iti lotion kan sabon alakom. Na? Awanan ti adupay asao. Isublim kanyak ti kwartami, no di mo kayat ti ag-viral. Saan mo tin ang maidrawing tilangam arlain balasang kaw? Maistresak iti dayjay nga Olivia, nana. Apay ni Olivia, anya ti inaramid na kan ka. Sabali ti angot ti tilapia nga inlako na kan ni tatang. Anya? Madlaw nga istak, nana.
Ay, saan ani tatang mo tinagpili? Ni tatang, idiim padalos na. Sinukatan matan ni Olivia iti istak at tilapia. Anya? Ado kayo matgaya mananabiktima na. Wala na. Ay, awan lat ammukon. Saan nga agbayag ti kas dyan negosyo na? Kas iti lotion kan sabon ala ko na ide. Tatang, kas tuway ti fresh at tilapia. Ay, gimatang ka? Wan, iti ayan ni Nana Emmy. Kitaan nyo tilako na, oh? Nanginabasit. Ngam tilako ni Olivia. Angam quality mat. Aywan. Pres ngagpaisaw. Kit inton sumaruno. Ijayon ti paggatangan nyo tatang. Uray nanginabasit. Tinapatag kat saan abasura tilako na. Mawain, kastanto tiramida ka nakaw. Ay, sweetik gayam dahi jay nga Olivia. Idi pa'y laang tatang. Idi lotion kan sabon pa'y tilako na talaga asweety kan. Iso adak kaltiganan siya na. Agam, saan mo't anagbayag dahi jay ang negosyo na? Apa da tatang? Napudot mo ti ulo ni bakat ko. Tawan Apolos ti gimatang kan kuana itangal daw. Aya, Wain, dagiti sigud a customer na, kat iti ayan ni Nanayo Eme ti paggatgatangan da ita. naita ti ibagbagak ken kuana idi. Awanan malugin tumanayin da ita negosyo na. Tunggalag negosyo kat nayunan na kami iti kalukwan. Nakunampay. Ipagarup na siguro nga agbaligi manan. Kasi tinapasamak iti naglako iti lotion ken sabon adakkel ti garansya. Ay, kasano ang mabindisyon ang tinegosyo na, nukas jay laang. Agtugaw ka man pa'y bakit? Hitay pa'y apag nakaapag na dita. Ay na, masikuranak nga ruden. Anya launay ay ati pakasiksikuram. Wana ata malugi akmatan. Anya nga minti nararamid mo. Ay na, sapay dakkel tinroar ko apuunan. Tiganan siyak iti lotion kan sabon ti pinagpuunak. Sayang mat no mabangkrap laeng. Napasamak ti kasta tapno makaamiris ka bakit? Kasano ngayon dayta? Uray balik puunan ti presyo. Awan latta ti mayat agumatang. Ay, awanan. Talaga malugi kan bakit? Kasta ti mapasamak no ti kwartam kat nagtaod iti kalukwan. Sana mabalin lakay. Awan maaramidam. Taawan mo't mayat agumatang kan. Awanan ti agtalikkin ka. Amang ano inton madamdama kat agsubli ka manan iti sigod abiyag mo. Amang ano inton madamdama makitagtagod ka lang. Olivia, sa dino ti papanam. Makitagadak kada tata Francis, nana. Saan kan nga agnegosyo? Saanan, nana? Nabangkrapak mat. Awanan tinamnama kapag puunak. Hanya ngamin ati inararamid mo. Ura agbabawi Saan matlangan ang may subli tinapalabas, nana? Talaga siguro asan para kanyak tag negosyo. Wan, katlaglagi pam, kas negosyante, masapol ngamin nga aywanam ti panagtalag dagiti customer mo. Saan lang ati ganansyam ti panunutam? Kan madi ti agsasao iti ulbod, tapno laeng makalako ka. Ay, dakkel ti ganansyam iti lotion kan sabon alakom. Iso nga adda ti nagpuunam para iti sabali ang negosyo. Ngam, imbes nga aramido mon ti maiparbang. Saan? Tamas pinilim ti mangloko iti padam a tao. Di ka agsao iti ulbod tapno laeng makalako ka. Tati reputasyon kat saan ang mabayadan iti kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan
Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.